aur pori ydy bod porfa'n tyfu porfa. Mae glaswellt uchder yma yn tyfu'n gyflymach na glaswellt o'r uchder yma. Prif reswm am hyn ydy bod hwn yn defnyddio'r dail fel paneli solar i gynhyrchu egni ail dyfu, lle mae'r planhigyn yma yn defnyddio egni sydd wedi storio yn y gwreiddiau. Mae yna hefyd berthynas uniongyrchol rhwng uchder y glaswellt a dyfnder y gwraidd. Mae dyfnder gwraidd da yn llusol ar gyfer parhad porfa, gwrthedd i sychder a iechyd pridd. Nid gan porfa sy'n cael ei bori'n isel yn gyson, wreiddiau llai dofn, a dyma un o prif resymau dros ddirywiad porfa. Rydym yn galw porfa dyn adal ar ôl wedi pori yn waddo dôl bori. Dylai'n target gwaddo dôl bori fod yn 1,500 kg straen mater yr hectar, neu yn 3 i 4 cm o uchder wedi gywasgu. Mae pori'n is na hyn yn achosi colled mewn potensial tyfiant, ac mae gadael gwaddod uwch na hyn yn golygu bod yn tan ddefnyddio ac y gallwn golli ansawdd ar gyfer y poriad nesaf. Dydy llwyddo i gyrraedd y targed yma ddim yn hawl pob amser, ac mae ambell i sefyllfa ac amod lle bydd gwaddod yn amrywio. Dyma rai esiamplau. Oherwydd maint a siâp cegau defaid, maent yn naturiol yn pori nis na gwartheg. Gall defaid yn hawdd iawn bori nis na 1,000 kg mater hectar. Yn yr esiampl yma, maent wedi pori lawr i 1,300 kg mater hectar. Mae'n fwy heriol cael gwartheg i bori lawr i 1,500 heb gyfyngu ar hyn maent yn ei fwyta. Ond mae'n hynod bwysig y bod ni'n ymdrechu wneud hyn. Os nad ydyn ni'n taro'n targed gweddilleb, mae'n anoddach cael y stoc i bori nis na'r uchder hwn yn y poriad nesaf. 1,500 yw'r gweddilleb yma. Ar rai adegau, mae'n bosib y byddwn yn fwriadol yn pori nis na 1,500. Enghraifft, poriad cyntaf o flwyddyn mwyn glanhau hen dyfiant y gaeaf, a poriad olaf o flwyddyn mwyn paratoi porfa lan at y gwanwyn. Mae pori yn isel yn manteisiol hefyd i waredu ar dyfiant matiog fel hyn. Mewn ymgyrchiadau eraill, byddwn nhw'n fwriadol yn gadael gwaddod porfa uwch. Enghraifft, pan da ni angen bwydo nad lib i stoc sy'n llwytha neu'n tyfu mwyn iddynt fwyta i'w mwyafswm posib. Yn yr achosion yma, gall fod angen stoc blaenoriaeth is i lanhau y tu ôl iddynt. Neu os ys wir angen, gallwn ddod â gwaddod i lawr yn fecanyddol. Yn y fideo nesaf, byddaf yn trafod gorchudd mynediad porfa.